Study count. There's still quite a few people registering, so we're going to give a few more minutes before we start the program this afternoon. So thank you.
coming in. Good afternoon. Welcome to our parent orientation for school year 2022-2023. Please take a moment, turn your phones to silent or vibrate for us, please. We appreciate it. We're going to be here maybe 30 minutes or so, maybe a little bit longer, and we hope to provide lots of information for you. And we're really excited to get ready to start the new school year. And to start it off this afternoon, it's my privilege to introduce to you the chairman and owner of St. John Mary International School, Dr. Boyd. Thank you, Mr. Chairman. Administrators, teachers, parents, students, friends, ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome to SJMIS family. Quick question. How many parents do we have here that do not understand Thai? Can you put your hand, please? If you do not understand Thai, ฟังภาษาไทยไม่ออกใครฟังภาษาไทยไม่ออก There's one parent over there. Okay. Two parents. So what I'll do is I'll make my presentation in Thai, but anything that you can be seen on the PowerPoint and explain if it's in English, it must be okay. ผมก็คงจะทำเซสชั่นเป็นภาษาไทยนะครับถ้าผู้ปกครองไม่เข้าใจก็จะอธิบายต่อเป็นภาษาอังกฤษได้ Right, let me see. How many parents are new parents? Can you put your hand up, please? ผู้ปกครองไหนครับผู้ปกครองยกมือขึ้นจะได้เห็นผู้ปกครองเก่าครับยกมือขึ้น Old parents, okay, very good, very good. Welcome back to SJMIS, and for new parents, welcome to our family. Many parents ask me, why choose international school? มีผู้ปกครองหลายคนก็ถามผมว่าทำไมถึงเลือกโรงเรียนนานาชาติแล้วก็ผู้ปกครองส่วนมากก็จะตอบว่าอยากให้ลูกได้ภาษาอังกฤษ They want their children to learn English. Okay, that's not it. เพราะว่ามีผู้ปกครองหลายคนถามผมเหมือนกันว่าโรงเรียนนานาชาติต่างกับโรงเรียนสอนภาษาหรือการพูดคุยอย่างไรParents will ask me what international schools and bilingual schools. So I'm going to just clarify a couple of things. First slide, please. Okay, good. Okay. ถ้าเกิดตอบแบบบ้านๆนะครับความแตกต่างระหว่างโรงเรียนสอนภาษาโรงเรียนนานาชาติตอบแบบบ้านๆก็คือว่าโรงเรียนสอนภาษาใช้หลักสูตรไทยแต่ละวิชาก็จะเป็นใช้หลักภาษาอังกฤษสอนโรงเรียนนานาชาติใช้หลักสูตรนานาชาติ But the bilingual schools basically use the Thai curriculum, but some subjects they finish meaning that speech, whereas in international schools we use international curriculum.
But all the other schools, you can see there, มีโรงเรียนสงเคราะห์โรงเรียนปานเอกชนสองสาวโรงเรียนนานาชาติแต่โรงเรียนต่างๆก็บอกว่าหลักๆแต่ก็คือมาตรฐานนะครับตัวที่เป็นสัญลักษณ์มาตรฐานต่างมากเลยนะครับถ้าศึกษาระดับนานาชาตินะครับเรามีองค์กรหลายองค์กรที่ตรวจว่าโรงเรียนนี้ได้มาตรฐานระดับนานาชาติระดับอินเตอร์นะครับแต่ก็จะมี ID ของเราเป็น WOS นะครับของเราเป็น WOS ยุโรปส่วนมากจะใช้ C SJMIS นะครับที่ของเราเป็น WOS นะครับมีโรงเรียนนานาชาติที่ส่วนมากเป็นใน ID เยอะแต่ ID แพงมากนะครับผมไม่สามารถชาร์จค่าเทอมตามปัจจุบันได้ถ้าเกิดจะเป็น ID School ต้องชาร์จเหมือนโรงเรียนนานาชาติในประเทศนะครับเดือนละ4 แสนเดือนละ5 แสนและมันก็มีหลายๆองค์กรนะครับของประเทศก็เอามาตรฐานการศึกษามาใช้นะครับนอกจาก3 ตัวนี้ก็3 ตัวนี้ก็3 ตัวหลักนะครับก็จะออกมาเป็นอื่นเช่นมีตัวอย่างของออสเตรเลียก็มีอันนี้เป็นเริ่มต้นผู้ก่อตั้งออสเตรเลีย GAC ตั้งชื่อสวยหรูมากว่า Global Assessment Certificate มีโรงเรียนสอนภาษาที่ก็ใช้นะครับก็ผมก็เคยไปตรวจดูว่าเป็นยังไงบ้างมาตรฐานเราเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยของไทยเราจะเห็นว่ามีOffice of National Education มีโรงเรียนสอนภาษาบางที่ในกรุงเทพ There are others bilingual schools in Bangkok. Their aims is to try to get where we are internationals. We try to raise their quality and their standard up to the same as international schools. โรงเรียนสอนภาษาเองหลักของเขาเป้าหมายของเขาคือว่าพยายามจะ standard และ quality ให้เข้ากับนานาชาตินะครับให้เข้ากับนานาชาติบางคนก็ต้องมีหลักสูตรใหม่ออกมา World Class Education หรืออะไรพวกนี้ก่อตั้งโดย Ministry of Education ของเรานะครับหรือกระทรวงการศึกษาของเราไม่เองแต่ก็ตั้งชื่อสวยเลยแต่ทั้งหมดเขาก็คือมาตรฐานนานาชาติเพราะฉะนั้นการที่เราเลือกให้ลูกเราเรียนนานาชาติถือว่าเป็นทางเลือกที่สุดยอดที่สุดให้กับลูกหลานเรามันเป็น the best มันเป็น the best นานาชาติของเรานี่มีนัก testing ผู้กำกับการศึกษาครับนัก testing คือเราทดสอบเด็กเนี่ยเราก็จะวัดเด็กไม่ใช่กับประเทศไทยอย่างเดียวแต่เด็กทั่วโลกที่ทำ testing เราก็จะรู้ว่าลูกเราอยู่ average above average หรือ below average ต่ำกว่าหรือเปล่าต่ำกว่า average Now we do have math testing, which will be assess the students. We can tell where we are as a school and the student individuals as well with back testing. Okay? And other differences about the bilingual school and international school is of course the teachers. ความแตกต่างอย่างที่ได้ชัดเจนระหว่างโรงเรียนนานาชาติและโรงเรียนสอนภาษาก็คือครูนะครับครูของเราแต่ละต่างกันยังไงรู้ไหมครับว่าหลายปีที่ผ่านมามีครูที่เป็นฝรั่งนะครับคือเขามาสมัครกับผมกี่คนแล้วได้ผมไม่รับนะครับถ้าเกิดผมอยากให้ลูกให้เรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวผมว่าจะรับมาเพื่อให้เด็กได้ฝึกภาษาแต่ถ้าเกิดยูไม่ใช่ครูจริงๆถ้าเกิดยูไม่เป็นครูจริงๆผมไม่รับมีผู้ต่างชาติฝรั่งจริงๆเรามาผมไม่รับครับไม่ใช่ว่าอยากให้ลูกได้เรียนภาษาอังกฤษกับฝรั่งมันไม่ใช่อย่างนั้นอยู่พูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งแต่ฝรั่งไม่มีทักษะในการสอนไม่มีจิตวิทยาในการเป็นครูโรงเรียนนานาชาติจะไม่รับผมเป็นผู้สอนภาษาฝรั่งเลยครับเหมือนกับที่ท่านสมัยผู้ก่อตั้งเขาได้พูดตลอดเวลาว่าไม่ว่าจะเป็นแมวดำหรือแมวขาวขอให้จับหูได้เพราะเหมือนกัน
รูที่เราพัฒนามีบุญครูจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามนะครับเราได้ทำเรื่องนี้ next page please ถ้าเกิดเข้าไปในเว็บไซต์ของเรา if you go to our website you see this straight away our past record about alumni our past students past 10 years where they got ก็จะเห็นนะครับว่าอลัมไนของเราลูกศิษย์ของเราที่จบไป10 ปีผ่านมาไม่มีใครไหนบ้างก็ถือว่าเป็นสถานให้ก็ใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เพราะว่าก็มีเด็กได้ scholarship ผมจำได้มีเด็กได้ scholarship เรียนแพทย์ที่ประเทศจีนก็มีI remember we had students went to China to study medicine แล้วก็มีไปที่ยุโรปอเมริกามีประเทศไทยเยอะอยู่นะครับเอเชียออสเตรเลียต่อไปจะทำเป็นสเตจที่สามเดือน This is what we want no go back page ถ้าเกิดพูดถึงมหาลัย if we talk about the university in Thailand these are the records that they go to top 10 universities ธรรมศาสตร์นี่เขาเยอะมากครับสำคัญเขาเยอะมากเพราะตอนนั้นผมมีscholarship program กับ ABAC นะครับเดี๋ยวตอนนี้มีแล้วคนดิวด้วยออกไปแล้วแต่เดี๋ยวจะทำอีกก็คือทุกการศึกษาอยู่ได้ GPA 4แล้วเนี่ยคืออาจจะเรียนฟรีที่ ABAC อาจจะมีทั้งทุนสองทุน GPA ต่ำลงมาหน่อยก็อาจจะลดราคา 50% หรืออะไรพวกนี้นะครับเราทำดิวกับการพวกนี้ก็ไฟฟ้า University รังสิตevery year we have to go to Chulalongkorn University, Manipur University, all international program. Next please. สาขาในท็อป 10 of our university course. Engineering วิศวะวิทยาศาสตร์ Medical Society and Business Marketing นะครับโอเคต่อไปเลยต่อไปRight now to discuss a little bit about rapid change การเปลี่ยนแปลงที่ไวมากของโลกนะครับ I want to ask yourself because the changes happen so rapidly during these years. I want to ask yourself where will your children be? Where will our kids be 10 years from now, 20 years from now, 30 years from now? When there's so many changes going on นะครับอยากให้ผู้ปกครองถามตัวเองว่าอีก10 ปีลูกเราจะอยู่ตรงไหน20 ปีลูกเราจะอยู่ไหนและ30 ปีลูกเราจะเป็นยังไงในเมื่อโลกเราเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้นะครับตอนนี้ climate change อากาศก็เปลี่ยนที่ยุโรปตอนนี้ก็ร้อนกันมากนะครับประเทศไทยก็ฝนตกเกือบทุกปีและต่อไปจะเป็นยังไงเทคโนโลยีใหม่ๆก็เริ่มเข้ามานะครับ hybrid car พวกรถไฟฟ้าเยอะมาก AI กำลังมาแรงทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดและเราเตรียมพร้อมลูกเราให้ไปอย่างนั้น Are we ready to prepare our children for these new technologies การศึกษาก็ต้องเปลี่ยนในโควิด -19 ในช่วงเก็บตัวมันเป็นการให้ความรู้มาเยอะมากจนโควิด-19 ได้ giving a lot of knowledge because I searched throughout the internet and YouTube and many things that I see แต่เยอะมากใน YouTube ที่แบบว่าทำไมโรงเรียนที่สอนฉันตอนที่ฉันอยู่โรงเรียนพวกมันไม่ management คริปโตโคดิ้งทำไมมีน้อยจัง AI เทคโนโลยีเยอะมากครับเพราะว่าทำไมโรงเรียนในสอนเราการศึกษาเดี๋ยวนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวผมเองและผู้บริหารก็จะมีเป้าหมายว่าอนาคตของเซนต์จอห์นแมรี่เราต้องปรับการศึกษามีข้อสอนอะไรเข้ามาบ้างนะครับอันนี้เราก็กำลังทำอยู่เด็กสมัยนี้ถึงความสำคัญทางการเรียนมากโดยเฉพาะการเข้ามหาวิทยาลัยนะครับขายของออนไลน์ได้เงินเป็นร้อยล้านนะครับไม่ต้องมีอะไรเล่นคริปโตทำอะไรแล้วทำงานนะครับเด็กพวกนี้เยอะมากเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับความเป็นมนุษย์ที่เปลี่ยนไปของคนรุ่นใหม่ที่ความเป็นให้ต้องพบมีการขัดแย้งขึ้นมาความเป็นใจคนน้อยพวกนี้เป็นอะไรที่เราต้องปรับ mindset ในเด็กของเราด้วยนะครับถ้าเกิดพูดถึงการเมืองก็ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือรัฐบาลมีการขัดแย้งตลอดนะครับตัวอย่างอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้าน
อะไรที่เราไม่เชื่อเราก็แชร์ตลอดแต่จริงๆแล้วมนุษย์เราความเป็นต่างกันต้องอยู่ด้วยกันได้นี่เป็นความสำคัญที่เราที่มีแต่ที่สำคัญที่จะทำมันได้คือเราต้องปรับเด็กให้มีความคิด mindset ให้เข้าใจนะครับ about humanitarian, I was giving examples of how nowadays we have so many conflicts. Now you start with the government when you disagree, people start causing conflict and violence instead of knowing that we as human beings live together in peace, even though we have the same belief. That's something that we have to look in our students' mindset. Next time meeting, การประชุมผู้ปกครองครั้งหน้าเดือนมกราคมตัวผมเองจะให้รายละเอียดตัวสอบอันนี้นะครับ education in parliamentary เนี่ยเส้นทางที่จะทำยังไงมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าผมต้องบอกท่านพระสันตะปาฟรานซิสโกมาเขาบอกเลยว่า education is the act of hope นะครับการศึกษาเป็นความหวังของโลกเราจะตีความตรงนี้และจะทำให้เป็นโจทย์ของโรงเรียนของเราว่าเราจะทำยังไงให้เด็กของเราเพราะเด็กของเราต้องความหวังของโลกถูกต้องใช่ไหมครับกันด้วยไหมไม่ใช่นะครับ last page บอกเลยว่า education ก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังทุกๆคนทุกคนคือเมล็ดพันธุ์นะครับโรงเรียนและผู้ปกครองทุกคนมีหน้าที่รับต้นไม้และทำนะครับที่เป็นความหวังของโลกตามที่ผมพูดว่าผมเรามีความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนว่าจะทำให้มันเกิดขึ้นยังไงเราจะบอกรายละเอียดผมขอครั้งหน้าเดือนมกราคมนะครับ Our children are the seed. We just have parents and schools have to work together to water the seeds to ensure our children will grow up to be the hope of this world. Okay? And by the next parents' orientation in January, I will go into details of how our education system will change after us. Growing this seed of us, of our students, to be the hope of the world. สำหรับวันนี้ขอแค่นี้กันนะครับ Welcome to SJMIS ครับสวัสดีครับ Okay, thank you, Dr. Boyd. We appreciate your remarks very much. For those of you who don't know me, my name is Kevin. I'm the principal here, head principal, and director. And I'm very pleased to see so many of you come here today. Unfortunately, I can't do Thai and English. I'm not bilingual in that regard. So some things I'm going to ask the head of Thai language and culture, Mrs. Kwan, to come up and help me translate the important key points. Mrs. Kwan. Okay. I'll do it. สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ปีการศึกษา 2515-2516 นะคะของโรงเรียนนานาชาติเซนต์จอห์นแมรี่ค่ะ Okay. For the past 2 years, every school throughout the world has been impacted negatively by COVID. Here at St. John, over the past 2 years, every effort has been made to keep the students and the teachers and the rest of the staff free from COVID. It caused us to take drastic steps, as you're well aware of, and we had to follow different policies of the Ministry of Education and the Ministry of Health. But as we move forward, there's good news on the horizon that COVID is being downgraded here in Thailand, and therefore, with the cooperation of the Ministry of Health, we've revised some of our COVID policy, and I'd like to go over that now. ขออนุญาตเปิด
สวัสดีค่ะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะปีการศึกษาที่แล้วเรามีข้อจำกัดมากมายในการที่จะมาในโรงเรียนแล้วก็การเรียนการสอนนะคะซึ่งเราต้องทำตามระเบียบข้อบังคับทุกอย่างที่กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขได้บอกมาทีนี้ปีนี้จะมีข้อยกเว้นหรือว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้เพิ่มมากขึ้นนะคะที่เราจะบอกให้ผู้ปกครองทราบในลำดับต่อไปค่ะ Last school year, every Monday, everybody on staff and all the students had to show negative ATK test before coming in, and they had to have their temperature checked here in front of the auditorium. This year, we can reduce that requirement. So ATK testing from this point forward is still required when entering initially, and then only when students or staff display symptoms of any of the infection. So COVID testing, ATK testing will not be required every week anymore. สำหรับ ATK นะคะการตรวจ ATK ปกติเราตรวจทุกวันอาทิตย์แล้วส่งผลเข้าสกูลเว็บไซต์ตอนนี้จะเหลือแค่ครั้งแรกที่นักเรียนเข้าโรงเรียนวันแรกเลยก็คือตรวจวันจันทร์นะคะสำหรับวันอังคารที่จะถึงแล้วก็การสุ่มตรวจทุกวีคจะไม่ต้องทำแล้วยกเว้นนักเรียนหรือบุคลากรในโรงเรียนมีอาการที่ต้องสงสัยซึ่งจะได้รับการตรวจวินิจฉัยด้วยผลการตรวจ ATK เฉพาะที่ต้องสงสัยนะคะนอกนั้นไม่ต้องแล้วแค่ครั้งแรกครั้งเดียว Masks are still required when adults or students are in any SJMIS building, unless there's a great distance between them and the other person. And masks are not required during PE time. It stifles students' ability to breathe properly when they're exercising. สำหรับการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะของโรงเรียนให้ใส่ทุกครั้งที่อยู่ในอาคารยกเว้นชั่วโมง PE ชั่วโมงพละศึกษานะคะหรือในสถานที่นั้นมีการเว้นระยะห่างพอสมควรก็อย่างนี้สามารถถอดได้ค่ะ Social distancing, both in the school cafeteria and in a classroom, we were required last year to maintain 1 meter, 1.5 meter distance for everybody. It's no longer required, so there'll be no social distancing requirements this year. สำหรับการเว้นระยะห่างนะคะในห้องเรียนเมื่อเราขอให้เว้นระยะห่างหมายถึงว่าการทำกิจกรรมกลุ่มของนักเรียนหรือว่าการเข้ารวมกลุ่มในการทำจะมีน้อยทีนี้สำหรับปีนี้นักเรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มมากขึ้นเพราะว่าในห้องเรียนไม่จำเป็นต้องเว้นระยะห่างแล้วค่ะแต่ว่าแมสต้องใส่ในห้องค่ะ Temperature check will continue to be required, just like they did this afternoon up front. And that's to make sure that we don't run into any issues with someone being ill. สำหรับอย่างหนึ่งที่ยังเหมือนทุกเช้าก็คือการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนผ่านเข้าโรงเรียนนะคะทุกครั้งก่อนเข้าโรงเรียนถ้าอุณหภูมิแสดงอาการนักเรียนต้องกลับบ้านหรือตรวจ ATK นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังเหลืออยู่สำหรับทุกเช้าก็คือตรวจอุณหภูมิค่ะขอบคุณค่ะ Good news for the students, I hope. Playgrounds are now open for everyone to enjoy again. Yeah! สนามเด็กเล่นทั้งในและนอกอาคารนะคะได้รับอนุญาตให้เปิดใช้แต่หลังจากเข้าเล่นแล้วต้องทำความสะอาดมือเท้านะคะก่อนเข้าห้องเรียนค่ะ In the cafeteria, we had to separate tables, separate students, and spread them out throughout the building. We had to shut the AC off, open the windows, and that's done. We're not doing that anymore. The cafeteria goes back to normal. สำหรับโรงอาหารนะคะการเว้นระยะห่างก็ไม่ต้องทำแล้วเปิดแอร์ได้เหมือนเดิมนะคะ
น้องสามารถรับประทานด้วยกันคุยด้วยกันได้แต่พยายามเว้นระยะนิดนึงขอบคุณค่ะ And another very important aspect for our students. Last year, we were very restricted where students could and could not go. They had to remain in their homeroom class throughout the day. We let them outside sometimes, had class outside, but for the most part, they were restricted to a classroom. We didn't use all the PE facilities, all of that. Starting this school year, on Tuesday, the classrooms go back to normal. There'll be no restrictions other than that the students need to have their masks on with other students. ค่ะสำหรับห้องเรียนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนระดับมัธยมกลับไปสู่ระบบเดินเรียนเหมือนเดิมได้แล้วนะคะนักเรียนจะต้องเดินไปเรียนที่ห้องเรียนวิชาเฉพาะสำหรับกิจกรรมอื่นๆเกือบปกติเพียงแต่พยายามใส่แมสนะคะรักษาความสะอาดขอบคุณค่ะ And good news again, I think all sports will be back activated. We will try to get the students out and about. We will let them fully engage in sports in the PE rooms. And we hope that we'll be able to get basketball going, badminton, volleyball, perhaps swimming, all the activities that we've been missing because of the COVID. We hope that we can get them restarted this year. และกิจกรรมกีฬาทุกอย่างนะคะได้รับอนุญาตให้สามารถเล่นได้ เพราะฉะนั้นทุกคนที่รู้ว่ามีความสามารถโรงเรียนต้องการตัวแทนในการเป็นตัวแทนโรงเรียนทีมวอลเลย์บอลทีมบาสเกตบอลทีมแบดมินตันไปแข่งกับโรงเรียนอื่นนะคะอย่าลืมมาสมัครนะคะนักกีฬาของโรงเรียนค่ะขอบคุณค่ะ And maybe good news for parents. Last year we didn't let you go beyond the gate up here. When you were dropping your children off, you couldn't go down to the individual buildings. Starting Tuesday, you're welcome to come onto campus wearing a mask. You are welcome to come drop your children off at building 2 or building 6 or building 5, the KG building. And in the afternoon, you can walk down there, provided you have masks on, and pick your children back up. We're going back to normal. I think that's good news. โอเคค่ะสำหรับการรับส่งนักเรียนนะคะผู้ปกครองได้สามารถเดินไปส่งน้องที่อาคารได้ค่ะตรงหน้าอาคารทุกอาคารเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องอนุบาลประถมหรือมัธยมถ้าผู้ปกครองจะเดินเข้าไปส่งน้องได้ถึงหน้าตึกค่ะขออนุญาตสวมใส่หน้ากากแล้วเดินเข้าได้เลยค่ะตอนเช้าตรวจอุณหภูมิตอนรับน้องไม่ต้องตอนเข้าไปรับน้องตอนบ่ายไม่ต้องเข้าได้เลยรับน้องถึงหน้าตึกได้เลยค่ะแล้วก็บอกคุณครูหรือพนักงานได้เลยว่าใครเด็กไหน I know some mornings it's difficult, especially those of you with the younger KG students, to drop them off out front here and have the teaching assistants take the child down to the classroom and didn't have an opportunity to accompany your child. This year, like I said, we're going back to a norm where you are welcome to come on and drop the child off in front of the KG building now. So again, this is good news, I think, for all of us. Okay. Next thing we want to talk about is what we call child safety and protection. And this is very, very important, and it concerns everybody that comes on this campus. And I'm going to introduce our head of child safety and protection, and she's going to come up and talk to you for a few minutes. Ms. Kathy. โอเคค่ะTeacher Cat นะคะจะพูดเรื่อง Child Protection Program เพื่อความปลอดภัยของน้องในโรงเรียนค่ะ Permission to remove my mask and not breathe in it. Okay, so
For 3 years now, we implemented our child protection and safeguarding policy, but we really never had a chance to talk about it because of COVID. So here's basic information for you today. I'm going to run through it quite quickly. Okay? So child protection is the process of protecting individual children who are going through issues such as abuse, neglect, or just having emotional issues. โปรแกรม Child Protection นะคะเริ่มไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้คุยกับผู้ปกครองเนื่องจากเราไม่สามารถเปิดห้องประชุมแบบนี้ได้นะคะโปรแกรมนี้ทำขึ้นหรือทุกโรงเรียนมีนะคะเพื่อความปลอดภัยของน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือร่างกายไม่ว่าจากใครก็ตามนะคะเราจะเฝ้ามองแล้วก็เฝ้าระวังติดตาม So safeguarding is similar, but it's the prevention. So we're protecting children from maltreatment. We're protecting children from abuse. We're preventing damage to their health or development, and we're ensuring effective and safe care, as well as embracing all the best practices for your children. สำหรับโครงการนะคะเราจะเฝ้าระวังเฝ้าดูนะคะครูทุกคนจะคอยสังเกตไม่ว่าน้องจะมีอาการผิดปกติทางจิตใจหรือร่างกายไม่ว่าจะเกิดจากใครก็ตามนะคะเพื่อให้ส่งผลที่ดีกับการเรียนทุกอย่างเลยค่ะเกี่ยวกับน้อง So here's the child protection policy is very comprehensive, but here are 3 points that I think are important to talk to you about today. So number 1, you all have a badge. You all have an ID badge. Okay? When you come on campus, you must always wear your ID badge. If you don't, you will not be allowed on campus. โอเคค่ะจะมี3ข้อปฏิบัติใหญ่ๆนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนบุตรหลานของท่านนะคะนักเรียนของเราผู้ปกครองทุกท่านมีบัตรประจำตัวผู้ปกครองนะคะเพราะฉะนั้นก่อนเข้าโรงเรียนทุกคนต้องใส่บัตรโชว์บัตรนะคะมิเช่นนั้นจะไม่สามารถเข้ามารับหรือส่งน้องได้ค่ะ If you are unable to pick your children up, especially in kindergarten and elementary, the procedure is that you inform your homeroom teacher, together with a copy of the ID of whoever's coming to pick your child up. โอเคค่ะถ้าผู้ปกครองไม่สามารถมาเองได้นะคะให้ติดต่อครูประจำชั้นแล้วก็ให้ส่งคอปปี้ ID ของบุคคลที่ได้รับมอบหมายให้มารับน้องให้ครูประจำชั้นแล้วเขาจะมาโชว์แล้วถึงจะเข้ามารับน้องได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุบาลค่ะ And here's to all the parents. If you have any family issues, such as custody battles or anything that we need to know that's important, please inform me as soon as possible. โอเคสำหรับผู้ปกครองทุกท่านนะคะถ้ามีสิ่งใดที่ต้องการให้โรงเรียนทราบเกี่ยวกับเหตุที่เกิดในครอบครัวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะเพื่อให้เราสามารถปกป้องน้องได้ช่วยกรุณาให้ข้อมูลทางโรงเรียนโดยเร็วที่สุดค่ะอย่างเช่นเกิดอะไรขึ้นทำไมคนนั้นมารับไม่ได้ทำไมคนนี้มารับไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะมีปัญหาเข้าใจไหม It's quite sensitive. ขอโทษค่ะ Okay, so next, PDPA, Personal Data Protection Act, that was effective in Thailand on the 1st of June. Okay, so it's basically what we have to do as a school is protect your data, your child's data, and their privacy from prying eyes. Okay, and we have to use it in the correct way. We have to let you know what we use it for. I think all of you got
got a letter already and you've all signed a consent form. So that's basically part of it. Okay. Okay. สำหรับกฎหมายปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลนะคะซึ่งทางโรงเรียนก็ต้องปฏิบัติตามด้วย และผู้ปกครองคงได้รับจดหมายที่จะให้ความยินยอมในการที่จะให้ข้อมูลของนักเรียนออกไปบ้างในบางส่วนแล้วก็เซ็นยินยอมมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราจะพยายามใช้ข้อมูลของนักเรียนอย่างระมัดระวังที่สุดค่ะ So SJMIS has done a lot to comply with the PDPA law. But here's just some of the highlights. I won't go into a lot of detail because it's a lot. So basically, we all had a consent form, and unfortunately, all live camera feeds in the kindergarten department had to be turned off because it's a breach of privacy. The school internet firewall has been upgraded and is now saved. Our Google Workplace is saved, and all social media posts are monitored regularly so that we know that your children are safe from other people. เนื่องจากเราต้องปฏิบัติตามการปกป้องข้อมูลนะคะสำหรับอนุบาลไลฟ์วงจรปิดในห้องนะคะมันก็ไม่สามารถส่งได้นะคะแต่ว่าเรายังดูอยู่ว่าน้องทุกคนปลอดภัยแล้วก็มีสภาพที่ดีในห้องเรียนนะคะแต่ไม่สามารถที่จะให้ผู้ปกครองดูได้อันนี้คือขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องปกป้องนะคะเราต้องไลน์กับ Google Workform ก็อัปเกรดใหม่เพื่อที่จะได้ปลอดภัยสำหรับนักเรียนค่ะ And this is just for your information. Our staff are not allowed to display the picture of their student and the names together. Do you want to translate one by one or you want all together? I talked our staff are not allowed to post a picture of your children on their social media without the school's consent. They are not allowed to share your data with anybody, any other family or anybody that has no relevance to them at all. They're not allowed to share information regarding anything that happens in the class that concerns children. And they're not allowed to share pictures in the line groups or personal line groups anymore. Okay, so that's it for me. โอเคค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะปกติเราจะสามารถส่งรูปส่งภาพส่งน้องต่อไปนี้เราทำไม่ได้อีกแล้วในคุณครูหรือสตาฟของโรงเรียนไม่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้องหรือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในห้องเรียนหรืออะไรก็ตามยกเว้นได้รับอนุญาตจากทางเรียนแล้วถึงจะเผยแพร่รูปออกไปได้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของผู้ปกครองข้อมูลของนักเรียนไม่สามารถเอาไปโพสต์เองได้นะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ Okay, thank you, Ms. Kwan, for translating. All right, thank you very much, Ms. Kathy. Those things that she talked about are highly important, and we hope that you give us your assistance in maintaining this campus and safe for all our students. Next thing we want to talk about is the dress code. And I'm just going to hit some highlights on this. Number one, proper uniform of the day is always required. Yeah, I think you should, please. Talk about it. ครูขออนุญาตแปลประโยคต่อประโยคนะคะอันนี้เกี่ยวกับการแต่งกายของนักเรียนเพื่อให้ผู้ปกครองกับนักเรียนได้เข้าใจเหมือนกันไม่ใช่น้องไปแอบบอกว่าใส่อันนี้ได้ใส่อันนี้ไม่ได้นะคะโอเคน้องต้องใส่ยูนิฟอร์มเครื่องแต่งเครื่องแบบโรงเรียนนะคะทุกวันถ้าเป็น PE ก็เป็นเครื่องแบบ PE ถ้าเป็นปกติก็เครื่องแบบปกติ
The school tie is optional unless the children will be told there's a special occasion coming up and it's required. เน็กไทนะคะทุกวันใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ยกเว้นถ้ามีกิจกรรมพิเศษคุณครูบอกให้ใส่น้องก็ต้องใส่มาค่ะ Sports shoes may be worn just like before. There's no change in that policy. We want the student to be able to get out, run around a little bit during recess and whatnot. So comfortable shoes of their choice is okay. รองเท้าก็รองเท้าผ้าใบก็ได้รองเท้าหนังก็ได้อันนี้แล้วแต่น้องสะดวกค่ะ However, underneath their shoes, they must have socks. All students must have socks on. No rule as to what type of sock, but they must not have bare feet. Everyone is required to have socks. ค่ะรองเท้าอะไรก็ได้ใส่ถุงเท้าแบบไหนก็ได้ แต่ต้องใส่ถุงเท้ารองเท้าขออนุญาตรองเท้าเป็นรองเท้าพุ่งส้นนะคะไม่เป็นรองเท้าแตะไม่เป็นรองเท้าฟิตบอลนะคะ Sweaters and or jackets in the classroom are permitted, but must be plain single color without advertising logos. Single color. Doesn't matter what color that is, but we don't want it to become wild and distracting for the students. เสื้อกันหนาวนะคะสีเดียวไม่มีตราไม่ว่าจะเป็นตรายี่ห้อหรือแถบหรืออะไรก็ตามนะคะเป็นสีเดียวเลยทั้งตัวค่ะ Leggings for the young ladies throughout the school. They're more than welcome to wear the leggings underneath their uniform skirt or PE uniform shorts. But we ask that they be single color, either white or black. Thank you. สำหรับนักเรียนหญิงนะคะทั้งโรงเรียนเลยนะคะนักเรียนหญิงสามารถใส่เลกกิ้งสั้นหรือขายาวถ้าใส่ PE ขาสั้นนะคะเป็นเลกกิ้งยาวก็ได้ค่ะแต่ให้เป็นสีเดียวขาวหรือดำเลือกขาวหรือดำเท่านั้นนะคะตัวเลกกิ้ง For male students, with your permission, they're welcome to wear one and only one stud earring. นักเรียนชายนะคะถ้าหนูอยากใส่ต่างหูได้หนึ่งข้างซ้ายหรือขวาแต่เป็นติดหูเท่านั้นนะคะนักเรียนหญิงก็ข้างละหนึ่งนักเรียนหญิงข้างละหนึ่งแต่ติดหูนะคะไม่เป็นห่วงกลมไม่เป็นห้อยค่ะติดหู Female students are asked not to wear long, dangly hoops. That kind of earring, it's best they wear stud earrings. And ladies may have one stud in both ears. One in the left, one in the right ear. No more than one. Oh, good. Okay, I interpreted her for a change then. There we go. Okay, and the last, hair. No dyeing of hair. Hair must be natural color. We don't want red, blue, orange, purple, polka-dotted, striped hair. It's distracting for the students. They look kind of fun, but it's not appropriate in the school. We ask that if your student has long hair, male or female, that it is kept away from their face, so that it's not in their face when we're trying to do activities or read. Thank you. โอเคค่ะสำหรับผมนะคะขอเป็นสีธรรมชาตินะคะห้ามย้อมสีถ้าน้องมีสีแดงมาจากตั้งแต่แรกเลยนะคะถ้าไปย้อมมาแล้ว
ไปย้อมกลับเป็นสีเดิมนะคะ โดยเฉพาะนักเรียนโตค่ะย้อมสีกลับผมเป็นสีเดิม นักเรียนไว้ผมสั้นหรือไว้ผมยาวก็ได้ แต่อย่าให้มันรบกวนการเรียนแค่นั้นเก็บให้บนหน้าตอนเรียนค่ะ On this coming Tuesday, when students come, we ask that all students, KG through 12th grade, wear their normal school uniform. No PE uniforms on Tuesdays, please. Just a normal, everyday uniform. วันแรกนะคะ วันอังคารที่จะถึงนี้ นักเรียนใส่ชุดนักเรียนปกตินะคะ ไม่มี PE อย่าใส่ชุด PE มานะคะตารางเรียนยังไม่ออก บางคนอาจจะรู้ตารางเรียนล่วงหน้า ใส่ชุดปกติมานะคะ ไม่ใส่ PE ค่ะ ทุกคนเลย That's it on the uniforms for now. Our next thing we would like to do is begin to introduce our teachers to you. And I'm going to ask Miss Kathy, the principal of KG, to come up and start with her section, please. Are you ready, Miss Kathy? I am. Here we go. Take it away. Okay, so again, we have 7 classes today this year. And first up, we have pre-K. I'll just let them get ready for 5 to 10 seconds. Okay. So in pre-K, we have teacher Liana. I might get this wrong. Miss Teacher playing. And Teacher Gay, but Teacher Gay is babysitting in the building today. Okay? So there's 3 of them. Thank you. And in K1 Flamingos, or K11, we have Teacher Annie, Teacher Benz, Teacher Wan. Thank you. In K12 or K1Bs, we have Teacher Esther, Teacher May, and Teacher Yui. Thank you. And let's go to K2. In K21 or K2 Eagles, we have one at the back, one at the front. Teacher Zenia and Teacher Nat. Thank you. And then in K22 or K2 Owls, we have Teacher Noemi and Teacher Guitar. I was thinking which instrument. And then in K3, we have K31 or K3 Butterflies. We have Teacher Irina and Teacher Goy. Okay, and last but not least, in K3 Caterpillars, holding hands, we have Teacher Tina and Teacher Eve. Thank you. And we have our Thai teacher, Teacher Anusaji. And we have for our non-Thai, we have Teacher Pui, but unfortunately she's very sick at the moment, so she can't be here today. So that's kindergarten. Thank you. Thank you, Ms. Kathy. So now I'm going to introduce to you elementary section. In grade 1, we have Teacher Lei and Teacher Assistant May. In this other grade 1, we have Teacher Christelle and Teaching Assistant Nook. In grade 2, grade 2 level, Miss Yuli and
Miss Lynn. In the other grade 2, we have Miss Jana and Miss Pop. In grade 3, Teacher Cheryl. And joining her in the other grade 3 will be Teacher Vlad. In grade 4, we have Teacher May. And in the other grade 4, we have Teacher Jot. In grade 5, we have Teacher Nick. And in grade 6, we have Teacher Matt. Teaching ICT be Mr. Dudes. Teaching art will be Mr. Hubert. Teaching music, Miss Davina. Teaching PE is Mr. Sasha, but he's not here today due to other commitments. Thai teachers, we have Miss Note. And we have Miss Om. Thai for non-Thai students, Teacher Nee. Teaching Mandarin, we have Teacher Ma. Ni hao. And heading up our ELD department in elementary is Teacher Oil. Next, we're going to move on to secondary. And they'll be coming from that side. We're going to start with the homeroom teachers. And I'll tell you what they teach in addition to being a homeroom teacher. For grade 7A, and also teaching math, is Mrs. Nayland. In the other 7th grade, also teaching science will be Miss Anita. In grade 8 and teaching English is Miss Moggs. In grade 9 and also teaching math is Teacher June. In the other grade 9 and teaching Mandarin and actually working in the ELD section, we have Teacher Ron. Ni hao. Teaching art, we have Mr. Dimitri. Teaching business, we have Mr. Evans. Did I miss it? No. Oh, Mr. Evans, you're also doing, my bad, I made a big error here. Mr. Dan is also 10th grade homeroom teacher. My bad, I missed that part. And then Mr. M is also grade 11 homeroom teacher and teaching business. Let's see if I can mess this up anymore. And teaching English, and he's not here, unfortunately, and the grade 12 homeroom teacher this year will be Mr. Bradley. And next in line we have Mr. Manos, who is social studies teacher. And we have Miss Ann, and she's biology/science teacher. Then we have Mr. Mix, who is calculus, physics, and all the grading stuff. Mr. Brains. And then teaching English upper level and college counselor, guidance counselor is Ms. Riddell. And then teaching music is Miss Ria.
next one? You can see that far. And this year, teaching public speaking and debate will be Mrs. Ruji, who is also our head female dorm dean. Teaching PE in secondary this year is Mr. Dimas. Thai teachers, we have Miss Sai, Miss I, and Miss Matika. And I did that all over. Where? What was missing? Okay. Teaching ICT, Mr. DeMarch. And I don't know who you are. You belong in all the sections. Okay. Last year, one of the things we did I thought was very beneficial for our students is we started a special ed department that helps students with any needs that they may have. And Mrs. Joe, standing over here, is our special ed teacher for KG, elementary, and secondary. All right. Later on, when we're finished here in the auditorium, we'd be happy to have you go to the various classroom buildings and meet with the teachers. They'll be going down to their classrooms. And it's especially good if you go to KG, elementary, and secondary homeroom teachers. And introduce yourself, make sure that the teacher knows you, you know the teacher, and chat a little bit. Okay? But not just yet. We've got a little bit more business. Okay, next what we want to talk about are highlights for the coming school year, 2022-2023. And it's very important that everybody understand that we are no longer going to be offering online classes. Some of our high school students took advantage of COVID last year when we came back to school and decided to stay home because we were offering online classes. They were good, but it's much better to be in the classroom with the teacher, with the material, and with their fellow students. It's a better learning environment. This year, there will be no online classes offered. SJMIS will also become an English-speaking only campus. A lot of times, students get together during break, during lunch, and after school, and they go to speaking in their native Thai language. Thai language is a very beautiful language. But that's not why you're sending your students here. You're not sending them here to learn Thai. This is an English-speaking campus where we teach in English, and we expect everybody to be speaking much, much more English, much, much less Thai while on campus. Thank you for that. That hurt. This year, for grades 10, 11, and 12, we have been certified as an SAT testing center. And at the end of this month, our first SAT test will be given. We're also a TOEFL testing center. So if you're in 11 or 12th grade, 10th grade, you want to take TOEFL, which is a requirement before you graduate here, you can do it on our campus. And SJMIS offers advanced placement or AP classes in physics, calculus, computer science, and
microeconomics. And some of the 10th graders can avail themselves of the AP. The 11th and 12th graders also may avail themselves of the AP. And we are also math growth. We do this twice a year. The math testing is very important. It helps you, it helps us understand where your child is at developmentally in math and English especially. And it's very, very important that your children attend school during the scheduled math testing sessions. So make every effort. It's on the school calendar. So make every effort to get your child here for math testing when it's scheduled, please. Okay. Next. Thank you very much. I appreciate you paying attention and being here today. I'm going to ask if you are a boarding student or parent that you stay in the auditorium. We have a short talk we'd like to have with all the boarding students and parents. Everybody else, welcome to go meet in the classrooms with the teachers. ผู้ปกครองนะคะไม่ได้เป็นผู้ปกครองของนักเรียนหอหรือโฮมสเตย์สามารถเข้าไปเยี่ยมชมผู้ปากกับครูประจำชั้นและครูวิชาต่างๆที่อาคารได้นะคะอนุบาลอาคาร5อาคาร6ประถมและมัธยมอาคาร3นะคะขออนุญาตเรียนเชิญผู้ปกครองนักเรียนหออยู่ต่ออีกสักครู่นะคะถ้าผู้ปกครองของนักเรียนเกรด1ถึงเกรด3สามารถรับหนังสือได้ที่ห้องสมุดจากเกรดอื่นคุณครูประจำชั้นจะพาน้องไปรับที่ห้องสมุดตามตารางที่จัดไว้ตอนเรียนแล้วค่ะอาทิตย์หน้าค่ะเรียนเชิญใกล้ๆค่ะผู้ปกครองค่ะข้างหน้าเลยค่ะเรียนเชิญข้างหน้าเลยค่ะใกล้ๆปักปี้ข้างหน้าเลยค่ะเรียนเชิญข้างหน้าเลยค่ะใกล้ๆจะได้สอบถามได้ถ้ามีปัญหานะคะเชิญค่ะ Okay, if you're a darn parent, please come down here. Be nice and talk to you.